Uno Chief Minister-ko uamang grongaha aro ia okomo chakgiparangni saksari baimang aganaha. Beben public-de ru·utani gimin, maina indita ru·ute meeting ka·ani ja·manba man·genma man·ja ukon aganchakna man·jaenga. Uni gimin public-de ka·o nangaia. An·ching A·chikni an·chide ding·ninga, ukode ma·sichakaia. Indiba public-ni sentiment-koba uiskabo. Indita mande re·bae support ka·a, sana support ka·achim? Ua A·chik jatna namgniko dakenga inesa support ka·ahaba. Da·ode uni ja·mano ua attamo nikna man·enga, saksa dilgipa, jeman okomo chakgipa bak ra·pachim. Ua statement on·enga, ia mikron gitchake re·bagiparangde, ia manderang hala ka·gipa chingni mande ong·ja. Ini ortode A·chik inggipa bimingko ra·na bijok. A·chik inggipa bimingko ra·na bijok. Uno donggipa gimikan A·chikchim. Aro A·chikna mingesa re·baa. A·chikni issue-nasa re·baa. Uni gimin, da·alo ia kattako agananisa asol wal so·gipade ga·akjok. Chingni mande ong·ja. Dole sawarangera. Chingni mande ong·ja. Ua support ka·na re·bagipa mandeko chingni mande ong·ja ine jegalani a·sel da·alo Chief Minister aro government indita mandeko rim·ruru karuru dakengjok. Iara ong·engama? Ong·ja. Ong·jaenga, ere jatko mitchepengjok, sinchepengjok ide. Uni gimin, da·alo rim·a ong·ode, jemangan hunger strike ka·a, jemangan iko dakdilaha, jemangan ia meeting-ko ka·dilaha, jemangan indita social media-o okamjok, public-rang re·babo, support ka·na re·babo, re·babo. Unosa re·baba. Okamgipa gimikkon rim·bo. Unode justified ong·enga. Da·alo maini gimin particular list-ko police-ara ja·rikenga? Maini gimin particular list-ko ja·rikenga aro maini gimin ua dilgiparangni saksara iade chingni mande ong·ja inemung A·chikskako jegala? Ini a·selsa da·alo ia golmal ong·enga. Rim·ruru karuru dakenga. Uni gimin ong·chongmotjajok uamangni daka. Uni gimin mikkangchide anga chanchia public re·baema dakchakna support ka·na ong·jawa. Iri ua saksa sakgnini demand ka·chi ong·jawa? Ong·jawa. Sawa government iko ia saksa sakgnini through ong·gen inema agana man·a? Ong·ja. Chingan sorkari baksa songgigri grikgniko soi ka·giparang. Different administrative setup-ni gimin chang agana changni chang. Center-chi, Delhi-chi, ini giminsa da·alo secretariat-ko an·chingna sanction ka·na chingni manifesto-ba chinga ra·ba. Uni gimin jatnasa dakenga. Chinga party dongnaba donga, indiba jatna dakenga. Chi dakgrikna i·angja uchi, darangnakoba on·ai ka·na i·angja, darangkoba attack ka·na i·angja. On·genma on·jawa, Chief Minister ku·chake ra·boda, bat banggiko chema dakatgenba. Ku·chakboda, Garorangna maina ku·chakna kenenga? Winter capital-de iko ka·na ineminba pagipa sagi, Governor House-ko a·bachenge donangjokba. A·ko ra·jok, Governor House-ko rikjok. Dodikora mai, photo ka·nasa rikengama? Winter capital-ko ra·bana nina a·bachengahaba. Maini gimin iko ku·chakna man·ja? Uni gimin, dilgiparangni gadango, jemangan iko okomo chakaniko dakdilachim, uamangni gadango gualani dongaha, jegana nangjachim jatko. Beben ka·o nangaha, saobarang nataha, iniming gimikde ong·jachimba. Da·alo uniko video-ko nieniming gimikko sakpakpakko arrest ka·enga. Sawa pale cha·jok? Sawa jatko pale cha·aha? Uni gimin ia kamko nipiltaina gita anga dilgiparangko mol·molenga, police-koba anga mol·molenga, Chief Minister Conrad Sangmakoba mol·molenga. Jedakpanabe, jatko dike ong·siona galonpanabe. Da·o rim·ruruenggipa aro dingtangmancha BJP aro TMC-ni manderarako bisong mingenga. Aro jekoba rim·arian BJP ong·ja TMC dakema bisong biming on·engamo. Iade nama ong·ja aro atcha bisong rim·na nangbebegenchimode ua somoio jemangan rong·te goruruachim ba ia golmalko ka·achim ba garirangko so·achim uarangko rim·o namachim. Uamangko ua biapo rim·on. Indiba da·ode ua video-rangniko niming dingtang dingtang dake chanchichipe jemangan ua biapchi re·angjachim uarangkoba rim·enga. Da·alo mitam rim·a cha·giparang iarangde leader-rang ong·a, mitamde social media-o manderangna dingtang dingtang uianiko agangiparang, mitamarangara WhatsApp-rango dingtang dingtang ia uigipa manderangko dingtangmancha target ka·a. Aro ia arrest-ni sequence-ko nigenchimode, iade ua golmalko ka·gipa manderangko ong·jaengjok, indiba NPP-ni kosako jemangan ku·rang on·a, NPP-ni kosako ba bisongni namgija kamrangko jemangan badale on·enga, NGO leader ong·jamaina ba social worker dakgiparang ong·jamaina ba public influencer-rang ong·jamaina, ia gimikkon target ka·engjok. Anga da·al ma·sina man·aha, sak 36, 37 mandeni list donga police-o. Aro ikosa bisongde ja·rikenga. Aro gimikkon BJP, TMC, BJP, TMC, ia dike dike dakatjok. Iade ua golmalchi nanga nanggijajok. Uni gimin ia golmal ong·aha, iade groin darangnin nangnikgijani ong·aha. Uni golmalkode darangba nangnikja. Indiba ia golmalara maina ong·aha, uko ning·tue re·angengchimode, iade golmalde somoiko bakroe ra·ani a·sel, meeting-ko bakroe ka·ani a·selsa ong·angjok. Gonta 3 senga ia manderang, chadamberang gipin gipin biaponiko okamatjok support ka·china gita. Aro ia jatni issue-niming winter capital aro backlog-ni bidingo manderang re·batokemung support ka·aha. Jensalo Chief Minister re·baaha, bia adita sak manderangko rime napaaha aro gonta 3-na meeting ka·ani a·selsa sengna ru·utani a·selsa iade golmalde ong·a gita dake nikenga. Maina ua video-rangko name nigenchimode minit 10-san sengaigen nokgipa kattarangko an·ching kna. Ini ortode uamang ru·ute sengaha. Aro uamangara maiko nangnikengachim, Chief Minister-ara winter capital-na maiko ku·chaka, on·gen ba on·jagen. Backlog-ko ra·gatgen ba ra·gatjawa. Iakosa nangaiachim. Da·ora gonta 3 sengani a·selsa manderang sengna aratesa ka·o nangna a·bachengjok aro indakesa golmalde a·bachenga. Uni gimin ua golmalko ka·gipa manderangko rim·bo. Jekoba jakoba rim·eming, ia case baksa nangchabateming, iko A·chikrangko dake kal·stike roanide kra nama ong·ja. Aro ia list-ko aganengon, ia list-o number 1 angni bimungsa. Number 1 angni bimungko dona. Anga biapchi re·aba re·angja. Anga biapni support ka·a, winter capital-na support ka·a, backlog-naba anga support ka·enga. Indiba iako golmal ong·atnade chingade jak dongja. Anga individually-ba jak dongja, anga MDC ong·eba jak dongja, anga BJP ong·eba jak dongja. Maini gimin chingko list ka·a? Chief Minister-na kenani a·selma? Chief Minister-na kenani dongama? Janggina ong·ja, politically kenani dongani gimin chingko target ka·engama? Sing·anide iasa. Uni gimin da·alo dingtang dingtang mandeko rim·engon, an·ching ua manderang dos dongama dongja, uko sandichina nanggen. Uamangni rim·eming, ia dosna, ia case-na, indakeming uamang case bang·prete galdapani gimin mandeko galonani, iade jatkosa galonengane. Jatkosa galonenga, party-ko galona ong·ja, ua mandeko galonenga ong·ja, jatko galonenga. Da·alo Garo party, Garo party-ni da·alo Garokosa nokkol niteode, iade Garo party ong·jaengjok, Garo party-ni bimung an·ching Garoko nokkol nitgipa party-sa ong·engjok. Uni gimin ka·sapae, dingtangmancha Conrad Sangma Chief Minister-ko mol·molenga, ian dake kam ka·pajachina. On·na man·gen, on·na man·jagen, parake aganaibo. Backlog-ko ra·gatgen, ra·gatjagen, iko parake aganaibo. Ian dake, jemangan ku·rang on·engachim, jemangan jatna mikkamaniko on·engachim, jemangan jatko de·mesaengachim, ia manderangko target ka·e, jail chipe, nosto ka·e galanide, iade nama ong·ja. Iade namgipa sorkari ong·ja, uni gimin ade agangen, iade bad governance, bad system. Oe, Chief Minister-na mamung kenani dongja, janggina kenani dongja, tol·eming janggina kenani dongani tol·e, jambuk bakateming, indita mandeko rim·eming, o Chief Minister-ko sotna am·ana ineming case galode. Ian ong·ama? Ong·chongmotja. Uni gimin ka·sapae Chief Minister Conrad Sangma, nang·ko mol·molenga, nang·ni party-ko na·a namachi dal·atbo, ian dake dingtang dingtang dilgiparangko target ka·e, uamangko rim·e kae, jail-o chipe, case gale ka·sapae dakpanabe. Na·de A·chik jatkon cha·boke cha·engjok, A·chik jatkon na·de so·e cha·engjok.